Ibrahima Yunus. Ya, bo tsikandza nirekebishe mbapvi, mwanama Halidi Mzuri. Ika Moroni Terminal hafanya mfumo kadjafanya hazi. Yapvo hali hasara yeye, ewa, udjuma, hasara handani yeye, udjuma zihazi zahahe za utia mali, ukala shirika la utia mali, shirika wadjau lilo na dhwamana nkuu harumwa entsi, lilazimu lidjibu. Yapvo, karidjwamba edaula. Edaula nde yakoza. Ka edaula ho uyenshi hayo, yo uyenshi he la douane. Na weka Moroni Terminal, dhwamana wahe manutention, dhwamana waho mbwa huo ze bidhwaa, no mba izo ze bidhwaa. Hazi ya mfumo wa kamili kadjafanya hazi, ta sababu nde ze mashini zahahe uka zika en panne, zitombe en panne, yapvo, edaula nde yakoza. Sirikali nde yakoza. Hauka sirikali yokana objectif ya haini mwezi, ikao emadhwamana wahe la douane wo unikiwa. Uka sirikali yambia e la douane yauka ngarandzao unu, omwezi unu wa janvier 2026, ngandzo mrereye pato la mali kadha. Ngandzo mrereye 3 milliards. Yapvo, ye ikaya Moroni Terminal kadjafanya hazi harumwa mfumo. Voilà. Yapvo, e yalatsa hakuu, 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 nde daula. Upande wa Moroni Terminal wa mbali. Aka ilo shirika lilo harumwa tumo, she daula, harumwa mfumo yatsufanya hazi, ze conteneurs zatsu dédouanewa, yapvo e daula ikoza. Udja harumwa le suala lahe Surstar. Est-ce que e daula ngedjo kauredjei Moroni Terminal, yimpénalisé, harumwa muda wa mfumo yatsudjibu ye maslaha yahe hazi, hama nde namna Wakomori wakouremwa ze Surstar, ze pénalité, à partir ya uka wahomo henda warenga ze conteneurs? Ndo suala muhimu. Izo ridjo hamba ndo uka sisi rikoza, sirikali ikoza, wanantsi wakoza pvo Moroni Terminal harumwa mfumo, yatsushinda yatekeleza ze wadjibu zahahe, hata sababu mashini nkuu za upvahua, za utowa ze conteneurs harumwa ze shala, zisise pvontsi. Ni ziremorque. Ziremorque zisise pvontsi, zidjuze. Harumwa ze shala, zisise harumwa ye terre-plein. Yapvo, izo zombo muhimu. Ikao, djana karidjaka usubuti uzamba, wakati mashirika yahatru yao, ya manutention yakana wadjeni, leo ngaridjo usubuti uzamba, ngaridjo usubuti rambe ngarikozao, hapvo yaka leo, baishe le shirika lo la kidjeni, Moroni Terminal, hauka iyo, ngali lo nde le shirika la MSC, le shirika la kidjeni, c'est le numéro 1 mondial en matière de transport maritime, MSC. Yapvo, ngaridjifahariyo yakaya e sirikali ifanya contrat nkuu hama nda inu na shirika hama nda linu, tsi bahi, leo, MSC, ngerumwao ni mwana mdzima, mengoni mwa wana wa Komori, wasoma ze hazi hama ndizo, na nde mwananyasi, directeur général, Abou Cheikh. Haudjifahari wadjau tsena uka mwana Mwikoni. Ewa. Ah, mi udjandza. Mi udjandza. Haudjifahari tsena uka mwana Mwikoni. Yanikiwa ijukumu iyo. Pour la première fois, ukali kaluka na wazungu. Luka na wazungu. Pvanu mana ridjo subuti leo rirongowe, rambe rikoza, hau ngarikozao, hau ridjo handza ze ndrongoo zike namna kadha ndapvo yaka pvanu ngarirongozao Mkomori hama ndasi. Hau ngamrongozo mwanama Mwikoni hama ndami. Ukaya, empani ila idjiri. Empani ila idjiri, mfumo wa kamili kapvadjafanywa hazi. Sha, ihundri hayi directeur général, Abou Cheikh. Kadjahundri hapvanu ntsi dju. Sha hashindi, à l'immédiat, hapveha ma techniciens pvanu ntsi dju. Ha haraka. Wadja wafanya hazi ntsu mbili. Wa rétablisse ordre. Wa rétablisse ordre. Yaani ze mashini zirekebesheha. Entsi kayidja paralysé. Badala enge ula mdjeni mfano, ndo ule dhwamana. Eba, hadjofanya namna, hadjo manager, he namna Abu ya manager hata, empani pvo yadjiri yapveza haraka. Tasiwa haraka yadjusa she hitswa yapveha wana, yapveha ma techniciens wadja wa réparer. Katika ukadjaka pvanu. Katika ukadjaka pvanu. Empani idjiri naye katsi pvanu. Hashindi heze bras longs zahahe. Hashindi Ha maîtriser situation, leo ye ordre iredjeyi. Ani e la douane nge fonctionner o leo. Karidjoka ubaki, hodjuma ye hasara. Ye Adam, directeur général des douanes, ne madhwamana walio harumwa e centre. Randzi Naswir, chef du centre. Randzi ye chef des opérations commerciales. Randzi ye chef de brigade. Ne ma inspecteur wadunga yapvo. E ngwadjoka ushinda watulize, watulizize ye sirikali, hodjuma mfumo wa kamili, watsufanya hazi. Wali, wadje washinde wadjibu zila objectif ikao ndizo wanikiwazo harumwa mwezi unu wa janvier. Wo walasa mfumo wa kamili, watsufanya hazi. E ngwadjoka ushinda wadjane le pato ilo la mali liutadjiwao. Yao masuala ikao ngaridjo uzizima leo na maudu, ritsahe e chef des opérations commerciales, mwananyasi Mahamudu, hau ye directeur général, waronese ila hasara rahala harumwa o mfumo. Ridi wadjau, rishemeze tsena. Kaya, e djukumu ilo na Moroni Terminal leo. Nutsi djukumu nyangu bo mzuri. Ayi nutsi djukumu nyangu. Ye mashini ngedjoka udjuwa ike ndzima harumwa e bandari ya Moroni. Eka maudu ye mpani idi redjeyi. E ma technicien wanu ngwabakiyo pvanu ntsi dju. Mpaka wado parwa uhidja. E ngiyo wadjibu, hau ngiyo maswilaha rikane mashini ndzima. Na wakati ikao zi hazi ngizo zindji. Wakati ikao zi hazi ngizo zindji, apvaha ye port yahatru, masha Allahu, entsi, Raisi Azali, haitiya harumwa bundo. Le pays est en chantier. E mashirika mahuu ya entsi ya Shini, yaliyo pvanu ntsi dju, yaundao yentsi. Harumwa ye gymnase, harumwa ye corniche, harumwa ye Golden Tulip, na maudu insha Allah wa Muhammad Ismaila, mdjomba, yatso ufunguha ne handa wa ndawa. Handraha. Handa wa ndawa. Uraha. Akaraha. Unu yafanyiwe dévastement ila, akapvaha. Yaani, yapvo tsikandza nonese bwana Mahalidi mzuri ya ukaya, ngapvo hazi zindji. Zindji. Hono ye itraka ngayidjao. Hayini mwezi, ngapvadjao markabu ndraru za sima, zidjo ze pvahuwa, au minimum 20 000 tonnes. Au minimum 20 000 tonnes. Hayina usiku. Hayini mwezi. Juzi bikere, maudu ngarilindao kamali. Maudu ngarilindao kamali tsena. C'est-à-dire, entsi ngiyo nge undwao. Apvaha nde entsi undwao. Azali hatiya entsi harumwa bundo. Makhsusu leze hazi zinu, zaheze Jeux des Îles de l'océan Indien. Izo nde zasababisha. Watsina ya Terminal Holding. Watsina ya Terminal Holding, rilindao. Markabu. Markabu ya isa ya roha randzi le 16. Rilindao logistique iyo yahe aéroport iwaswili. C'est-à-dire, ngamwandzo nionese wa Komori ya ukaya edhwamana jimla wa Moroni Terminal, bwana Abu Sheikh, ngulindwa na jukumu kuu, kuu, kaitsi itso ya maskhara. Wakati rilo nuwo. Kesubiri. Ukaya mwandzo ya redoubler. Mwandzo ya redoubler ze efforts. Bo mwana mama. Ya logistique, ya logistique. Ewa. Aka ngena wajibu ya pvili. Usiku uzo kaho mreme ya lekotsi, lekotsi ya remewa ne lele mama. Usiku yadjo ka uremewa le bora pvo bishoni. Abu Sheikh, usiku yadjo ka uremewa le bora pvo bishoni. Ndo usiku yadjo handisa ze hazi zahe extension yahe port ya Moroni. Hali haki, hali haki Komora usiku yadjo ka hwendjeza, naam, naam, yadjo ka uradjisa, naam, e lâcheté, naam, yahe bandari ya Moroni, yahe port ya Moroni. Wondo usiku uzo kaho mrema wo mdai, ikao ngudjo, pvo bishoni, ngudjo dja yaremewa le bora nwa. Ngaona mbayi za alama za milamu ikao. Ye contrat. Naam. Mwana ma, mwandze. Naam. Imana de convention. Naam. Yatiwa mhono ne, naam, sirikali ya Komori. Yahe mahakume idjao. Yahe mahakume inu yandisa pvanu. Idjao. Entre Moroni Terminal, entre MSC ne sirikali ya Komori. Harumwa ze clause zilo yapvo, bimaana harumwa e contrat, ze conclusion zilo yapvo, kapvatsi namna ele shirika la MSC, kautsi zamba ndo, kawaida numéro 1 mondial en matière de transport maritime, yanikwa e contrat ya maha 10 yahe port yahatru, nge lazimu wo yaendjeze port. Nge lazimu wo yaunde port yaiyendjeze, ze markabu zidjo dja ze coste. Hauna nafasi. Harumwa, hauna nafasi, harumwa e lâcheté. Hama nde namna zindjiyao Ndzuwani, sawa ne port ya Ndzuwani. Mtsamdu zende zipvahuwa. Yapvo e faida ridjo ka wihundra apvo hindri ni bo mwana ma mwandze. Ya. Eka ze markabu nkuu ngazikosteo hosoni mwe lâcheté, zipvahuwa etaka. Yapvo ze droits et taxes za manutention ngazidjo ushashiziha. Namna dje? Ngazidjo uka hambwani. Naam. Pvala ka conteneur ngetolwa oharumwa emeli. Idja pvo bandari. Ngetolwa oharumwa emeli ngapvafanyisha uhazi zindji. Ndapvaha pvanu rizambao, we, pvo rutsone poro. Mana pvala raha karitsina poro. Pvala karitsina djangwa. Ewa. Lahambwa djangwa. Sha ila si poro. E poro nda ila ya Mtswani, ya Mtswani, ila poro ya Ahmed Abdallah. Ahmed Abdallah Pereman. Sha linu djangwa. Emeli ketsundjiya ho poro ngebakiyo au large, mwe bandarini. Ngapvarohao hale pvwadoroha madjahazi yambao. Pvangu pvarohao shala. Apvaha yadja yatolwa ni Sambi. Apvahanu ngwapvehao shala. Shala izo ngapvo mafura yarumishihao yapvo. Ono, ya baliyeze shala yende pvo meli dju, pvo bandarini. Halafu ngapvafanyishihao mouvement, yende ze conteneur zisisiwa harumwa ze shala. Zipvahiza tsena harumwa ze conteneur, zipvahiza harumwa ze shala, zibaliwa zidja ho Grand Quai. Harumwa emna lâcheté mtiti ola rilo nayi. Harumwa le djangwa. Harumwa le djangwa, lidja ripvahuwa tsena. Ani yapvo ngapvo hazi ho djumwa hazi. Naam, naam. Yo nde mana, e manutention, e droit ila mndru akouliba yahe déchargement, yahe droit de débarquement, droit de déchargement, ila mndru akouliba, e conteneur, ha Moroni terminal, ikao ghali, badala uliba 40000, apvaha pvo uliba 40000, eke, he droit et taxe, wakati yo ngodjo uliba 20000. Ha, apvo déjà, yala maesha ngadjo uka ha wangu. Ngadjo uka ha wangu, ho shindoni. Ngadjo uka ha wangu, hauka mana ye taka yahatru, ifao ghali, ndapvo yakaya ze droit izo zontsi pia ngazitrilwa ho hari. Yapvo eka ridja ngasina poro, nde mana ka, e biashara ya Ndzuwani, e biashara ilo Mtsamdu, ha, yo tsi sawa ne ilo Moroni. Moroni. Hauka hindri ndapvo yakaya e lâcheté, ngiyo e meli ngendo ikoste, ye ankiba yahatru kayina ushinda ibasauhe, raridja kana poro, djo ka ndjema, poro d'éclatement, ikao ngedjo shinda irwawe ze dhwamana. Kaya, Abusheki ngena jukumu kuu, yatimizi ye miadi iliyo harumwa ye convention entre MSC et le gouvernement comorien. Makhsusu ndo de extension yahe port ya Moroni. Ngam amini uka mwana mwikoni yanikwa dhwamana. Nde mana kami udjufahari. Heni pvahanu ranikwa dhwamana, si uzitekeleze namna ya ladhimu. Nanga na Abusheki ndo zitekeleze namna ya ladhimu. Amini ya uka ngudjo reme ele mama, ngudjo reme wa bora apvo bishoni, insha Allah. Namna uona ngari mombi yao dua. Ho ustaarabu wahahe. Hauka eka kadjafanya, yapvo kapvatsi udjofanya. Pvanu we ngwambo ukana, tanke we mwana mwikoni, hau ngwambo ndrongo za ki, e mwana za hasomo, e mwana hasomo, hazalwa, halelwa, hahundrana na malezi. Naam. Yapvo lazima yatekeleze ndrongo za malezi za hentsi. Yatsifanye ndrongo za manyenye. Katsumlinda na ndrongo za manyenye. Ngarimlindao na ndrongo za ufahari na ndrongo ndjema. Zintsi tabiri wambao. Sisi, ngamu estime. Ngamu estime. Haubaya le suala linu. Ikao lazima ike yadjane résultat zitoka ya. Haubaya le suala linu, apvo ngarilindao sisi, watrangazadji kao, le club ya watrangazadji, Rubabu Saule wenu, ya uka kweli, we mwana yalelwa, yasomwa, ngarilindao ele le mama yahaho, sha kudja riniko wakati, omuda ya lazimu, uremele le mama, haubaya le suala. Hazi zahatru. Hazi zahatru bo izo, za lazimu zendelee, hodjumwa izo nahamba pvanu, sontsi pia, ritsengelee Abusheki. Ritsengelee madhwamana wa Moroni Terminal. Ili izo nahamba pvanu zike mwafaka nentsi. Aka la presse fait son travail. La presse fait la pression. Heni zidjoka ubadiliha harumwa entsi inu, watsinasi, zo ndrabo. Heni zidjoka ubadiliha harumwa entsi inu, watsinasi, zo ndrabo, mndru atsikiria hahadalo. Si, ani, sa, hata mshilo kasideri ya mauri shemesi. Ematangazo, yaode yaundao ntsi. Ngamkubali ya uke mwe daula, entsi yakao riniko omhono wa mwaha, si watrangazadji kao, tsika yao. Hamba, nyi nde lazimu mke premier pouvoir. Itsi quatrième. Apvo nge ngambusu ye fikira yahao ka, ye presse nde kubadili ndo. Ngeri djano rangalia ze pouvoir ikao, ndo zabaki. Nariziye le suala lilo akao sawa bapi, marhaba, marhaba, merci. Ziwandzari ndjiye uhusu le suala lahe waziri mzamani wa hizo habari zo pvondze. Waziri mzamani wa mahakama, kamianza ntsangeze titre za Fahmi Said Ibrahim. Fahmi Said Ibrahim, haka harumwa omdjitamko wahahe ne Facebook FM, haka upimisa baina ye waziri wahe mali, mzabudu wa Mohamed Shafi, waziri wahe mali uliyo leo inu yauka, ngapvo tafauti, holiho nde budget, holiho nde aide budgétaire yakafanyishiha. Le grand Ibrahim Younoussa Nono, holiho ndo mtitabu wa fahamisa Ibrahim. Ngono dje, ngomiso dje, ukaya Abdourazak ngafikiri nu budget ya pvili, 2025, sasi, e mhuu wa daula promulgué ye loi de finances ya 2026. Sha fahamiha haka usisi nda holiho nde aide budgétaire, hatsanganya hontsi pia. Holiho ndo ustaarabu wa mzabudu, holiho fahami, waka wetsi nzuri, sha ngamtarajiao mwizo fahami, yaonesa, yauka, narushilia uligenza. Handani ndo utsaha samaha, kabla ndani tsanshi harumwa le jawabu yahangu, ne avis yahangu par rapport yahe avis ya zuki wangu Fahmi Said Ibrahim. Utsaha samaha handani wa Komori. Niveau yahe club, amrongoe hele dzina lahe club kamili. Kwetsi nono. Tsi nono, amrongoe he dhwamana yahe club kamili. Ya le club des journalistes, rakubaliana ufanya hazi pvadzima. Ritsahe samaha, hauka ngasina édition mbili pvanu, riwahi rizingara e raisi wahe daula. Ramba ngurariyo sharia, ba nguhomo tekeleza, nguhomo tramhono décret ya upromulguer e loi de finances. Wakati ikao ngapvo ndrongoo sisi zaka zari échappé. Zaka zaripvomoha, ratsuka uzi. Harumwa na dumusu. Ratsuka uzi tanabahi. Ratsuka uzirambua. Ratsuka uzirambua. Hauri zirambua rizidiwaza. Ka, inu wakati ye loi de finances ya votewa ne mawakala. Ikao, je me rappelle, le 29 décembre, ndo usiku ye loi de finances ya 2026 ya votewa. Yapvo randzi le 29 décembre 2025 ya votewa, yapvo e raisi wahe daula hakana marge ya un mois, 30 jours, ya udjua ya ipromulguer. Wo ndo muda yanikiwa ne sharia. Ya itre mhono. Ya itre mhono. Halafu, opvo pvahanu yapvo, sisi rikari tawa. Suka tuma utsofufu. Zinu mali za haramu. Zinu mali za haramu. Wakati ikao hakana muda wa ufikiri. Wakati ikao, e raisi wahe daula hakana muda. Sha après enquête, après investigation rafanya, renda rahundra harumwa e sharia, e raisi wahe daula ngena furswa ya ntsihu 30 ya udjua ya promulguer, yapvo nde mana nitsahawo e samaha iyo usoni mwa nyinyi handani nyinyi ma auditeurs wahatru, ma téléspectateurs wahatru. Yauka, ngaritsaho samaha, yauka ngarifanyao rectificatif. Après investigation. Après investigation. Karidjalala. Karidjalala. Ya raisi wahe daula, rikari mvuzili ya penalty, ngariretireo. Penalty yo isairemwa nge. Sairemwa ani sha ngariretireo. Mana rende harumwa e VAR. Na rangalia. Rende harumwa e VAR. Rione haki. Rione haki, rende harumwa e VAR, apvo harumwa e football. Ono, rende rione haki, ngaredjei iyo ritsahe samaha. Niredjei harumwa le suala la wanuzisa Fahmi Said Ibrahima. Tsi ndaye bahi, nda haini mwana mkomori ngena nafasi ya ucritiquer entsi ye namna iswarifulwao, surtout le madhwamana ye namna waswarifu entsi. Kapvatsuze Fahmi wa Said Ibrahima. Apvo dje apvo Fahmi wa Said Ibrahima. Kapvatsuze Fahmi wa Said Ibrahima, mndru yasoma, un leader politique. Kangapvo wana wa Komori wasoma, kangarambao apvaha, pvanu ntsi dju. Kakatsi harumwa e 10 wa handani, ngena tsamba nda harumwa e 20. Sha nge mengoni. Sha nge mengoni mwa wana. Harumwa e mababa ko. Mababa ko wa ustaarabu. Wa ustaarabu. Si wa mali, wa ustaarabu. Wa ustaarabu, pvanu ntsi dju. Pvanu ntsi dju. Un grand politicien. Kawe ni usiku yako djusa le dji hamba ngurongoa, wandru wontsi pia, haina mndru handza dju e Fahmi hamba. Wo nde mwinyi e falsafa yahe politique autrement. Sha pvo tsuka pvo, tsuka kana uparo djo fanya foti. Tafsiri kafanya foti. Mana hata mtrume waye, hata mtrume waye. Hata mtrume waye yatolwe nyongo hatsofanya foti. Mtrume waye, Muhammad. Hatsofanya foti. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Rimswaliye. Shiri hatsofanya foti. Ulangwa hatolwe nyongo. Kudjo hamba mwanadamu. Si mwanadamu. Naam. Tafsiri ya kafanya foti ba mi na nyongo. Yaani, Fahmi ha donné avis yahahe. Djabu ka wewe ngodjo dja udonné avis yahaho. Mimi pvangu ngamdjo dja udonné avis yahaho. Yaani, haina mndru nge libre. Haina mndru nge libre, inu ntsi ya démocratie ikao, ye constitution yahatru, Inike nafasi ya mndru djitamka. Kafahamu yamba uka nge mzabu. Sha mimi ngamdjo hamba uka ngambi Abdourazak. Wewe ngodjo hamba kana ngawe. Kamal Souef, Kamal Souef mana kabo. Ena mndru ngutsokuwa pvwa mwa wao. Uka ngukuwa pvwa mwa wao, mwana mamwandze. Naam. Eni mndru ngena akili ya hahe. Akili ya hahe. Akili ya hahe. Naam. Nezipimo za hahe. Nezipimo za hahe. Wizani tsi wizani. Wizani tsi wizani. Endelea, Lokrams. Donc, sha izo tsi ndrongoo za lazimu zimanise wandru. Ewa, ze ndrongoo enamna zafanyishiha. Ze ndrongoo enamna fahamu ya rongowa, kedja lazimu rimane. Kedja lazimu Abdourazak yamane na fahamu. Hau wandru wa Abdourazak. Hau wandru wa Abdourazak wambe ngwamanao na fahamu. Ulewa, wandru wa Abdourazak, wasingiza Abdourazak, ngandzo waonese izo Abdourazak yafanyao. Ka owindji wahazo, owindji wahazo, ngizo ndjema. Ewa, wewe ngozikubali. Owindji wahazo, ngizo ndjema. Sha, ngandzo waonese wao. Wao wasingiza Abdourazak ndo lazimu. Wahime waonese. Wahime waonese. Ndzima ha ndzima. Sha tsi upvwa na ubeha. Upvwa na ubeha yo kaitsi. Yekendjeza. Kaitsendjeza. Tsi upvwa na ubeha. Na wahime woko wasingiza Abdourazak leo. Wastaarabu wao. Wa économie na wa économie, mwananyasi Mohamed Mwinyi wa Mze Mwinyi Mmadi. Mwanashe wangu. Yanome wa juzi. Mwana Mwikoni. Mwana Mwikoni. Unaelewa? Kaude ulona jukumu de le gendarme des sociétés d'État. Le gendarme. Nde ugardien. Le gardien utunde mashirika ya daula neze swarafa za mali ye namna zendesiwao. Nge nafasi ya uhima yambe, tsi nde namna iyo bo Fahami kwezi. Zima, yaonese. Yaonese. Ani izo tsi ndrongoo za ushindana. Yaonese izo wafanyao. Sha tsi ndo ndjila na ngoni. Sha tsi wakati kautsi. Pvanu apvaha. Ani, kapvatsi dharau hafu. Eni mndru uto dharau, wakati nazo hamba. Wakati nazo hamba. Le barika ngalidihao haku. Apvo kalitsina madji. Kele barika ngalidihao haku, apvo kalitsina madji. Donc, yapvo ndo pvanu nadjo handza. Mimi ngamdjokaya ze hazi mzabu Omar Shafi yazifanya wakati yaka na ze dhwamana zahe le Bwankanga. Zo tsi ntsashi. Lakini wadjau. Lakini wadjau leo Abdourazak. Katsi ntsashi. Katsi ntsashi. Kuna consultant ngozikubali. Ah, oui. Katsi ntsashi. Mana we hambe haki. Kazitsi ntsashi. Mzabudu haki. Parce que Mzabudu, c'est, hani mtru amba, lazimu kuu, mkuu ni lazimu kuu wa swarafa za mali na nkiba harimwa ntsi yahatru. Iba hewe juriste. Woyi mnaidjana, yaroha upangani juzi. Yaroha umadrasa juzi. Juriste. Hahundrana na uaminifu. Hafanye kiasi yahahe, ngufanye kiasi yahahe. Sha yo djo handza ndo ka wandru waonese. Wandru waonese, wandru waonese izo wafanyao. Mana Mzabudu ye haka uonesa izo yakafanya. Nguni mwasi wandru waka raka karibu na Mzabudu rikauona. Sha pvanu tsi diwaze ho dingoni mwa Mzabudu. Wandru waka Kamaldine Sweku. Hafanya mwaha. Mezi 6. Mwaha. Mezi 6. Mwaha. Mwaha bo mda kuka baraka. Tsi mezi 6. Mwaha. Endelea. Omwaha uwo nomba no woba. Ani, hatso hudja hafanya ye continuité de l'action du gouvernement. Ya Shehani. Ya Shehani. Hauka uwo bahe, wotsi inspecteur des douanes, Shehani, c'est un contrôleur des douanes. Yanikiwa dhwamana zaho waziri wahe mali maha mitsanu ya kamili. E bilan yahahe, ngiyo 200%. Oui. E bilan ya Shehani, 200%. Kubali. Randzi 2016 hata yakaushililia ze dhwamana zahe. Ze actions gouvernementales zahahe nda ina Idarousse Hamadi. Wakati wo mndru akawona ukaya Azali hakana sirikali. Ewa. Ah, oui. Zile ze ntsangafu zilo leo zahe baadhwi yahao wanashama wa sirikali. Attention. Ngarionao. Ntsangafu. Ntsangafu. Za lazimu ikao e raisi wa idaula. Hatsuka lazimu ya yumise e sirikali. Tsona mbarogo. Shaba kapvatsi. Ah, wamba ntsangafu sa ntsangafu. Nusu, nusu. Zaba nusu harumwao. Ah, tselewe. Ntsangafu. Ntsangafu. Kapvatsi hata mbabi. Kapvatsi hata. Nusu. Nusu. Ngaridjo ndo wavumbua usoni. Usoni ho ngaridjo ndo wavumbua. Enge Azali yo urishiliya, hangu urishiliyo. Ha, ni sha Azali yo urishiliya basi nye, a promulgué loi de finances. La, wala haka untsesheya. Ayi promulgué. Programme sena rele. Kiyo rakanilo pvanu. Wala haka untsesheya. Nisifikiria sababu na wewe. Ah, non, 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 wala haka untsesheya. Bali ngauna hebe hebe, wenda he. Bali ngauna hebe, mze wonge na hebe hebe. Sasa tumengo mira ruka ziyatimu, ngamtsojonesa mfano. Mfano mdzima. Wawonesa uka kweli pvanu nyutsi sirikali. Nyu sirikali ala nitsodumiziwa. Ende zayo. Na inu iliyo leo. Inu iliyo leo. Shamba Sangafu, mimi emo yenge tabisha. Sangafu. Nangaliye. Loteli ndzima mengoni mwa ze loteli nkuu zahe ntsi. Ikao juzi investiture ya Azali ya 2024. E loteli iyo ika ndzima mengoni mwa ze loteli zaka zarengwa, owajeni, zaka urecevoir owajeni, mahsusu ndo wahe Banque Mondiale ne FMI. Yapvo, apvo ngodjoka, e sirikali, baanda waka utsauwa loteli yaho wajeni warenge, ye FMI ne Banque Mondiale wayihentsi harumwa loteli yapvo yo tsi mba loteli ntsangafu. Loteli yaka, yani yapvo waka uiconsidérer. Waka uiconsidérer uka yo loteli. E loteli yo, loteli ya Madame Zara iliyo Paris ya Mbwani. Idévastewa. Ivandalizewa. Irendwa tsi hindru. Ivandalizewa, utsidjamba ka kutsuzidjuwa. Kapvatsi mkomori utsuzidjuwa ka, e loteli. Mi le grand consultant mdjo shila nto, shahili wakati tsi. E tsaka endjema yaka yapvo. Itubiliwa. Inde irengwa ni mafahavwalu. Ihibwa. Ihibwa. Nusu itola iwa pvondze. Mtsongore mani madjamvu wanadjuwa. Mtsongore mani djuwa na madjamvu. Wakomori wende wasoma hitima yapvo. E waziri waheze loteli. Waziri wahe matembezi ulo. Bwana Abubakar Ben Mahmoud. Ikao nde mnaidjana shababi mtutu, mtutu. Mtutu wahe sirikali. Wahe sirikali. Hata déplacement ya utsoroha ili yaone zadjiri. Kadjenda. Kadjenda. Kadjapara wala Madame Zara. Ye hata mpara kutsudjuwa kampara, idjo kiri kampara. Hata utsohenda ili yaone zadjiri, ngarifanya, ngardo rafanye mwezi randzishe itrendwa isho. Shidjiri. Wo nde Benjamin wahe gouverneur. Na mstaarabu, namna riko uishiya. Utsi ustaarabu. Unambiye, we ustaarabu ngonda pvapvi apvo. Eba, ustaarabu, non, non, we ustaarabu ngonda pvapvi apvo bo Irju. Arongowa pvapvi. Bo ni mwe mawaziri, ustaarabu ngonda pvapvi apvo. Le Benjamin we serikali, ulio. Sha, djo kiri ka, akana hazi za daula ikayao, ani, usimhamfilish, Sami le grand consultant. Ye djo mkinishiya yo kana. Djo kiri ka para Madame Zara téléphone, hau kudunga dossier, kaptu. Yo mkinishiya. Apvo tsimba, tsimnika nene, parce que sitso kama yapvo, ngamina dawa yahangu, ngamina ye, mana wewe ngo conclure dje, uhusu le suala la hundra Madame Zara, woli wonda we, consultant de la République, mwandza we ntsi ya, iba sawu harumwa matembezi. Enge sirikali kaende iwono, ezadjiri. Hama ndapvo nahenda, wahenda, rahenda, sontsi parenda raone ezadjiri. Sirikali idjo wona ndziya indrwadjina. Sha randze sirikali wiyo idji abstenir. Ne ajali, ne drame. Mana ila drame yadjiri. Ha, eba, apvo, sirikali kwatsina hata maelezo ya uheleza. Sirikali, inu sirikali ya lazimu yende zayo. Le grand consultant, eba lakidja twashiza. Samahani, samahani. Inu sirikali ya lazimu yende zayo. Sasa, sirikali ya bombo, kange. Bien sûr. Kari la bombo ndo lukopo. Consultant, Sami ngamdjuwa ukana inu groupe de journalistes. Azamba ro, Sami azamba uka sirikali, wanashama wahe sirikali pia. Naam. Wamba nusu. Wamba nusu harumwa yo. Na yo nde shiko utsongeza sirikali ibu. Le grand consultant, eba pvanu kedja twashiza. Haukana tsiyono, haukana ezi Ngazidja, Ngazidja yundjiliziwa. Ha? Wahuu wahe Ngazidja, wa undjilizana, ili wadje wasome hitma, bo ngwahipvendza, izo zibakisha na Mngu. Ha? Eba ila kidja twashiza mpaka leo. Sirikali, sirikali. Waparwa, naam. Mazarifu waparwa, ça c'est autre chose. Naam. Il y a la responsabilité yahe daula, ye daula, yo nde sirikali. Ke sirikali kayitsi, yapvo ye daula kayitsi. Ngonelewa, ke sirikali kayitsi, yapvo ye daula kayitsi. Hauka kapvatsi wizara ya matembezi. Yaani, ukweli, ye wizara yahe matembezi, idangusa ye sirikali. Ewa. Linu libaki suala lodunga, le grand msana rendelee, uhusu le shirika la Onicor. Juzi, mwaha djana, haina usiku husha. We ushemeza ya ukaya, le shirika la Onicor, ngandzo sirikali, walitiniye shiuno. Kado zindji suka sina, ude club. We ushemeza ya uka abi, hanikwa société kao, kakadja tino shiuno, ngedjo ufa. Uzonesa uka ngedjo ufa. Maha mindji. Juzi, waziri wa hele banka, Ibrahim Mohamed Abdourazak, halipvi mezi mitsanu, le shirika la Onicor. Pvanu rizambao, ulio les investigations, ngedjuma usaidia le shirika la Onigor, ili ulitowa harumwa ze dette, harumwa ze banki ikao, juzi uzonesa uka Onigor nguiyo, nguilwa. Leo inu waziri, ngulisaidiyo, lilipve malene yahayo harumwa ze banki. Sha uliyo, we mtaalamu wa daraja, udjwandza apporter hindri, uhusu le suala linu zifanyishiyao. Ye, bo msu. Ngamdjibiwa d'un côté, ngamkozo. Ngamdjibiwa nizo Abdurazaku yafanyao. Hauka Abdurazaku, ngeonesa uka nguishiliyo izo rambao, hauka uzamba ndo, rishemeza ledjina mtrumwa Mungu, mara za uwaza, hau utsaha le shirika la Onicor lihubiriwa. Mwenyezi Mungu adjaaliya Abdurazaku, waziri wahe mali, heshiya, helewa ze fikira zahatru. Mwana Mairijo, heshiya, helewa ze fikira zahatru. Hatsanganya ne zahahe, hatsaha le shawiri, ngutsaho le shawiri, hauka ngutsaho le shawiri lahe le shirika la Onicor, litsiseza lontsi. Ne madhwamana wa Onicor, heni wakati wakauripara, pvanu, mkauzikiya pvanu. Api, akaupara. Namriumbise. Namriumbise. Na le shirika linu litsiye pvontsi. Pvamtso kauhulwawa, wo api. Kaupara pvanu. Mudiru jimla. Mudiru jimla, ulolelo. Pvamtso kauhulwawa. Le shirika linu ngalilwawa, mtso kauhulwawa. Wanibalila ze ndziya. Ze banki zibaya. Ze banki zibaya, ngarilwao ne ze banki rilebele ya ngasi pvanu. Namrile safurudwa, ba wandru danyi. Hauka api helewa yauka kozi djo ufanyishiha pvatsina ukaya, e matangazo ya shemeza. Buhari, ya shemeza. Sha, ni hadisi yahe kinyume yahe meli ne nanga. We, wa Abdurazaku yandiso mrasa furudwa. Haritawa. Oyi. Katsupara tsena. Ngodo ishiya ipara pvanu. Ngodo ishiya. Mtsi ndo mpara sha we, akaupara ye utwa. He, nge ngumu ishiya ipara. Parce que, hahisa handiso funguha. Nge madhwamana wa Onicor, lelo wandiso funguha, ne zendra zine mashawiri. Ha, mwa ila mihima ikao ndo wakaniyo. Ha, ila mihima. Walipvwa mezi mitsanu ya kamili. Milioni 300 ha pesa shikomori. Abdurazaku, hatowa eze mali izo, zende zilipvi mezi mitsanu. Wabakishana mezi miraru yapvo tsena. Kakana mfukare. Kakana mfukare. Ehe. Bo, izo. Utsorinike information randzi. Hotsoripara randzi. Yarambiye ukaya, ola api. Marahaba mendji ba, ola waziri hadjuha ngururo safuru. C'est la moindre des choses. Si. Hazino djama. Wakaza wo, pvahanu pvalondjizi. Naam. Ridasa. Asungo mwangalia. Endelea le grève. Ridjuwa uka le shirika la Onicor likawilwa mali ya tsuma shashi, 1 milliard et quelque. TFC ngaridjuwao, endelea. Zakawilwa ne le shirika la Onicor. Abdurazaku. Ibrahim Mohamed Abdurazaku hata le dini. Mali za sirikali zitolwa zilipvi ze banki. Le shirika la Onicor lirihushi. Pvanu zambao toni mfuka, toni. Pvanu zambao toni mfukare. Zimfukare. Zimfukare. 7000 tonnes. E sirikali wagiza. Ha mali zahe sirikali. E izo piya wazirekebisha mba. Wo wandru warale dandzi la mtrumwa Mungu. Des clubs, des clubs de journalistes. Ndo rarale dandzi la mtrumwa Mungu. Hata leo tsongeza linu. Abdurazaku hari accompagne. Abdurazaku hari accompagne. Pvatsu ri ma accompagne. Yapvo leo nyinyi madhwamana wa Onicor. Namdjuwe namna mwendao, namdjuwe namna mkazao zendao. Namse. Entsohole ngedjo kahudja, 7000. Iyo keno lipva wanu wayao Onicor mabahazazi watiti. Amade namna rasa bari, traité bala. Wanu mabahazazi watiti. Wayilwa, wayao le shirika. Kentsohole idja. Wanikiwa. Kandzo wanikiwa, wahuse. Aka nge, pvanu ntsohole Onicor si ndo djo kawihusa. Yo. Entsohole ngedjo kahuswa ne sirikali. Ne ze banki. Ne ze banki. Hata kapvatsi tafsiri ya ma chef de compte, ma chef comptable na madame. Ngazo ba randzi comptabilité. Ngazo e comptabilité hawe ibalwa randzi wandru walipve malene, ili un redressement, parce que plan yahe Onicor, ihisa itswa ndziani, ne waziri wahe mali, ya utsaha ya redresse ele shirika. Ngapvo wandru walo hula ikao kwatsina hata tafsiri uko walo hula. Kwatsina hazi zo fanya. Yani, wango pvala mazahidi. Wango pvala mazahidi, watsudorenga mali za bure. Naam. Engao yakaziwa, engao yakaukaziwa. Ye sirikali. Watriye she hitswa, uka Abdourazak kadjadjo triya she hitswa. Watsina sirikali. Watsina raisi Azali, ne sirikali. Ne sirikali. Hauka haini fikira Abdourazak yakawenda, yezieleha, harumwa le baraza la mawaziri. Mawaziri. Raisi wahe daula ya valide. Kadjadjo fanya pvwatsina Azali. Kadjadjo fanya pvwatsina Azali. Halafu, leo, e sécurisation alimentaire. Ngiyo muhimu ikaye, pvanu apvaha karitsina tabu ya ntsohole. Mabahazazi randzi loi de concurrence, isa idja ndziani. Mabahazazi ngwagiza we ntsohole, ntsohole ngiyo. Kapvatsi problème ya ntsohole. Sha il y a aussi la sécurisation alimentaire. La sécurité alimentaire. Iyo nge lazimu ikaye. Haini ntsi wotsokana ze magasin nkuu de stockage. Wakana ye shaka. Au cas où. Au cas où. Ba yalidjiri hawiri ni. Nge, e fikira ya pvili, c'est une aide sociale. Ikawo e sirikali wakahwelewa ka, ho tsambaza le shirika la ONICOR. Wana walo yapvo. Ikawo wana walo yapvo wafanya uhazi. Wa wana wazingara famille, des milliers, des milliers de familles, wazilisao. Zilao hata sababu. Udo mshahara utolwa ONICOR. Leo ze mali zatolwa zaliwa. Mezi mitsanu, ya kamili, ya arriéré. Harumwa wana wa ONICOR wakaulipvwa, wautsi, waukadja tsuka urenga wende wahale hawotshe. Waungwaona wana na wandru washe na wababa na wadzadze. Wakaenda wende wahale. Ani donc, ye fikira yahe aide sociale ngiyo harumwa, yo muo wa raisi Azali ne sirikali. Nasi rakawona ze ndrongoo izo rakabaka, le shirika la ONICOR litsibaye, litsilale lifu. Le grand consultant, huzonesa ndro ya ukana, le shirika la ONICOR ngilo na maleni husoni mwa eze banki mbali na mbali. Eze mali zinu zikaurumiwa harumwa ndrongoo hindri, eze mali zinu zikaufanya ndrongoo hindri, ili rishinde ribenuwe mbapvi, randza rujue eze mali zinu epvahanu ikaudu zakahenda. Rizonesa mara zindji, mwana mama mwandze ngamfikiri, le grand mzee, wandru pia ngwadjuwao. Ze mali izo pvanu zahenda. Tsidjuhandza, swala linu ri réservé, teri udjibu ulo wakati undru adjisha rizonesa, ne club. Wakati mwindji, tsidjuhandza mwananyasi djo djebesa politique. Wala mwandze ndjarenga ila, Pvanu ye ngena haki yahahe. Ngena haki yahahe. Ngena haki yahahe, sha, karina udjuwa, ariki harumwa, masharia, katika urudi samara. Wanu ngwadjuwao, sha tsongeza ONICOR. Hata Wakomori wontsi pia, apvo nge, ONICOR, ONICOR, harenge mali na matajiri watiti, yende yambe ngodo ya hule ntsohole, ntsohole kedjadja. Mapesa karitsudjuwa. Mapesa karitsudjuwa mahala yahenda. Ntsohole idjambi. Mnungu dhwani hama ujanja wapvira pvo. Kapvadjapvira ujanja. Ewa. Mana inge pvapvira ujanja, djuka ulazimu ike mahakama yafanya hazi. Fanya hazi, no kadja fanya hazi. Sha yaruwa. Sha. Manze, narendelee, bara shahada raha uja kango. Narendelee harumwa politique, naam, naam. Akana. Izo, harumwa, damu yahe nge sungulia harumwa politique, yama. Mimi le suala lahangu na kwandza niliuzise pvanu, grand mzee pvwadzima ne club. Ye Ashrafi kweli, harudi yanda hupvi ne gouvernement d'exil yahahe makati kauriwono harumwa ze rido. Zaheze réseaux sociaux ya ukaya yula ya Farantsa kafanya passation. Investiture. Investiture. Hawadjau yahahe ya ukaya nge raisi d'exil iho ula ya Farantsa. Sha le suala mndru yadjiuzisa yebo wandru ikao ngo harumwa emakungumanyo waheze Appel de Marseille, Appel de Paris, ze Appel de Lyon, zinu zontsi pia ne ze gouvernement d'exil zinu zontsi. Wanu kwatsudjuwa udziro wenda mno husuni mwa opposant wa Komori. Beba wanu tsi ndo warwahitswa opposant ulo Komori wanu wanu. Zo mndru yadjiuzisao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wabwe hafa. Ye madhwamana wa siasa walio harumwa entsi washindanao na Azali, wahuzu yentsi, wainika Azali. Waihuliza Azali. Waihuliza Azali na Belu na Msaidié na Fatuhu. Ze janibu kinyume hau ndo? Ze janibu kinyume ne yezi. Ne ma leader politique walio harumwa entsi. Ro walo hundani, ro walo pvondze. Wahuzu ye Komori waihuliza Azali na Belu na Msaidié na Fatuhu. Salam. Ye mdjomba, Ismaila Tsidekina yani. Ani yapvo tsi, udjimlisa. Tsi djimlisa yapvo. Lazimu, ewahuliza haralinga. Wawahuliza heze mbeha, walo nizo hama nde namna wazionesa. Enu gouvernement d'exil yanga inu ya raru. Ya Mustafa Said Sheikh. E ya Siko. Inu ya raru ya Ashrafi. Ani mndru ngutsona mnyanya. Mndru ngutsona mnyanya na wandru wa pvwandeo. Ani maele ya kafu. Maele ya kafu, wakati raka watoto ro pia maele ya kafu. Na watoto warao sabaka. Harumwa investiture tsono mafudjari wazungu na wazungu. Risha le patiko. Wa Komoro wara mzungu, risha le patiko lahe ma mercenaires wa Ashrafi. Wala ma mercenaires. Hari. Patiko la kibaka, ili atangwa hari pvanu hasangwa uhunu. Ngonishileo. Donc, ani, tsandza nimoneseni yokaya. Ye mana, Belu, yatawala harumwa entsi inu. Yamba wizo yandzao, ndaina msaidiye. Ndapvo ulizi wa entsi. Ndapvo ulizi wa entsi, wa urambwa kaya ngwao hawoje. Wafufuao zinkada. Zadare siasa ya shini ya hudzi. Wafufuao zinkada, uka kapvatsi wandru wahima wafanya fasi ya hao, wawarinditsao. Halafu walelesa, wambao izo wandzao, warendao izo wandzao. Haini ndrongo Azali yadjoka uzandza azifanye. Apvasa harumwa entsi yinu. Ula pvanu na hwenda 2029. Azali ngudjo zifanya ndaina Belu na Fatu. Watsina hata mbaisi. Pvanu kwedjuka mzi. Usona taka leo. Hata, hata. Azali ngudjo lelesa. Pia, pia, yena Fatu wafanye izo wo wandzao. Shabu kandja ile wale. Ahindi, naam. Ndeze mbeha zilona washindano wenao. Shabu kandja ile wana i opposition, anu ushikutambe kana ifinyuha. Ha? Nge opposition ya zina bahi. Opposition yongi. She ze mbeha walonizo. Tayari bahi. Za opposition. Zizi mbeha. Izo dje ze mbeha za opposition ya Tanzania. Ewa. Eyongi. Iyo kaitsi, iyo. Ndeze mbeha za opposition ya Tanzania. Mapinduzi. Inu mahashihwi, inu mahashihwi. Mahashihwi. Naya. Le shama la mapinduzi la Tanzania. Ndo warumao yao. Hata zila ila djavu, hata zila ila djavu zele djudju. Bahi inu enamna ya opposition wafanya, wahuliza entsi, wahuliza Azali, wafanya uka CRC, warume pvanu hata zila ila djavu zele djudju. Salama nasi. Hata midjini hao kutsona ne mabavu yao kwa tena. Sima, tamsiredjeso zikentsi ndro, leo tarehi 18 yaho mwezi wa janvier, Ibrahima Inusa Nono, ngamlapvo hukaya Raisi Azali, na Belu, na Msaidié, na Fatu. Yani bimaana nde CRC. Epvanu kamtsuona uka hata ze parti zontsi pia zaka usoutenir yezi, zende zimenye ze parti zahao. Msaidié amenye yahahe. Sarkozy amenye yahahe. Haina mndru yakana parti politique. Haitsambaza hende ha. Pia, pia. Wende wamenye ze parti, wadje wahimiliye parti ndzima ya CRC. Donc, inu sawa ne Shama sha Mapinduzi sha Sawa, sawa, sawa ne Shama sha Mapinduzi. Ngamonao, ye tartibu waloniyo, ngwazunguliyao, haini walonisho, ngwasensibiliseo, pvanu ngwao harumwa pré-campagne, pvanu ngwao harumwa pré-campagne. Yo, kedja paro hise pré-campagne yao. Ye pré-campagne yao yo ke hisa. Yo. Haini wakati mouvement, mouvement, mouvement. Ndo midjini, ndo masiwani. Ndo midjini, ndo masiwani, ndo midjini, ndo masiwani, ndo midjini, ndo masiwani. Parce que ngwadjihudumuo, wadje warenge ntsi inu dahari. Sha mdru ka, wakati hata zila ila djavu zele djudju, le namna Azali yadjipréparé. Le grand consultant, sha wakati mdru katsule umwe opposition haukana, inu sirikali, sirikali kamngiona mali. Ha? Ngwatsambazao na mandari mbali na mbali. Ha? Ngarudjo ukana opposition haka, haka dans l'opposition. Naam. Unishiliyo? Naam. 2016. Sisi nde rakana yezi. Mina mrisa hufa. Muhammad Ali Swalihi Baraka. Baba Nurdini Baraka. PDC. PDC. Sisi nde rakana yezi. Unishiliyo? Naam. Ya Azali kadja djaribu, haze voti. Hariboho, hariboho. Hariboho, Azali hariboho. Ayi, kafasira wakati wa hundra ze voti. Azali, 2016. Azali 2016, hariboho. Tafsiri namna utokanda. Tafsiri ukana zila voti za haramu, zila nyitsaguzi za haramu. Zirewa, voti za haramu. Voti za uono, uono ukana hambo honi. Voti za haramu. Naam. Tafauti ya mri abu hamru voti na mri ya hundra voti. Ayi, voilà. Hariboho. Na mtafsiri namna mwandzao. Marahaba, marahaba, Azali hariboho 2016, hariboho entsi, hariboho entsi, ngeniyo ngu iruma hata dahari. Opposition. Na wo haka opposition. Opposition ya mbohani na ntsibuzi ya wandru ni warongozao, wandru ni warongozao ngwaelewao izo nambao. Ewo. Wandru ni warongozao ngwa Ewo, yo métaphore, oh. Ngwaelewao ya uka Azali, haka dans l'opposition mahakume ya kamili. Hadja hapvo, hadja hariboho. Hata leo. Hatari, hadja hariboho. Na mtsofanya, bo mlo dans l'opposition. Awa mdjibule swala la woyi mwandze. Ukari ezi ngiyo na mali, yenga bwa kana mali mdjuma shimedji wangu mdrisa ufa. Madali Swalihi. Madali Swalihi. Sha ndapvo yakana yezi. Hakana yezi. Sha ze mali kazidja shinda za mnika. Kazidja shinda za mnika. Wahapvoha. Hadja hapvoha ni mndru yaka dans l'opposition maha 10. Azali haka dans l'opposition maha 10. Sha pvala Azali wahundra sibabu Sambi bo le grand mse. Kwezi. Azali wahundra ze vote za 2016. Oui, le parti Juwa. Le parti Juwa. Tawo mnyanya. Tawo mnyanya. Madali Swalihi, tawo mnyanya. Tawo mnyanya. Sha kala wahundra ze vote za Sambi. Kubali baka mndru arendwa zima mndru zishukuriya. Azali, Djaba ukas, ritsi monopolize. Djaba Sambi. Sha kala Djaba Sambi. Sambi. Azali baye. Ukaya. Angalia Sambi. Azali sidi ya Sambi Mbohani. Hakaangalia. Hakaangalia Azali. Harumwa le troisième tour. Deuxième tour. Oui. Mana mwabakana, troisième tour yakaenda ya hare mtu. Deuxième tour, handja harumwa deuxième tour, handja deuxième tour. Hamsoutenir harumwa deuxième tour. Azali hadja troisième. Angareshelea wa mandava ha. Harumwa ye deuxième tour. Sambi hamshangiria. Harumwa deuxième tour. Harumwa deuxième tour. Wende troisième tour. Voilà. Sambi, hakaulala nyuma kele na imo. Imana nuhambia uka, imana nuhambia uka. Sha ketsi Sambi, kana usambe namna iyo. Haka Sambi ndiye nyuma kele, ndiye ese résultat za Sambi, harumwa deuxième tour. Ese résultat za Azali harumwa deuxième tour. Azali hashindwa Ndzuani. Harumwa deuxième tour ni Mamadou. Il faut, moi j'ai tous les résultats. Kauna ze données. Amina ze données. Azali, hadja haundisiwa ni Sambi. Harumwa troisième tour. Harumwa deuxième tour. E deuxième tour irewa. Azali, ze voti za Ndzuani, ikao Sambi haka umuhimilia. Harumwa deuxième tour. Mamadou hashindi. Hashindi. Azali, Ndzuani na Sambi yapvo. Le grand consultant, Ndzuani, Mwali, Ngazidja, le fuvu la Sambi, oliho, ndo ustaarabu wa daraja, amrejezo yapvo, amrejezo yapvo, nikurejezo ndro. Zainga toba, zenda ye deuxième tour, ye deuxième tour ya Mamadou na Azali. Sambi hakaya ndo, Sambi hakaya ndo, haka Azali. Ye Ndzuani, oha Sambi. Ye Ndzuani oha Sambi. Mamadou hashindwa. Hawe yashinda Mamadou. Mamadou hashindi Azali Ndzuani harumwa deuxième tour. Hashindi ma président waili. Hashindi Azali na Sambi harumwa deuxième tour. Isha kausongeza. Mamadou yashindwa e troisième tour. Hapvo Sambi yaheya ni makile. Sindo kasa. Mana haka Ndzuani harumwa deuxième tour. Non, non, hashindwa. Marahaba, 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 wananyasi mko udunga ya Club des journalistes. Ngaridjo ukaza kifu husu le suala la deuxième tour, ne troisième tour. Ridje rike pvwadzima, sina nyi kalo kwa mze, kutsina zo ndjeza, ngafikiri. Marahaba mendji, uka ni mzuzani hakule mfumbili. Mshelewa ye Miraji. Apvo nganyina zindji mlo nizo malahoni no mstahamilia. Mkantsi, mdungu, mashindano na majawabu, na masuala na majawabu baina ye Club des journalistes, ngari mtosauni. Na uredjeilana, insha Allah, ye mfumne, ntsihu ya raru. Kawaida, hama nde namna, raha nikana miadi.